Sing kodang ben demen ati to. Madak dumadik krama gong kawekas nyak kasenengan idup. Ada lantas déwék. Dini madan di karang padukuhan. Jeg sing kodang demen ati. Apa ja tandur, no? Nyak madan mupu. Buin lantasan di panak né Madé. Pidan déwék nandur biu. Nyak sing biu buahé, wé. Bojog buah. Landak ditu buahé. Jani mara lantasan ada i pianak. Buka I Madé Segara, apa ja tandur. Tuh, makana demen ati. Nyak lantasan iluh lantasané luh pianaké. Wéh, sarwa bunga tandur. Né di tegé kauh lah ada sing misi apa jani. Wéh, nyak asa mabunga. Tuh, anggon déwék demen ati. Né mirip di kaja kangin, nah, kaya tandur tuh. Punya nangka misi lantasan, wéh, pagrendot buah. Nah, kuala ada dini di padukuhan. Tuh, ané satuan lantasan cara ngrengeng misi makaengan misi kena. Lega ulian pianak. Kuala sebet misi kena, gitu. Ngelah i somah lantas dongén dukuh. Sing nawang nyalah masa, sing nawang sani kaon. Mapayas lonto gegaén. Lagu té déwék mau tua, lagu teng kéné. Yén sing mula ya ngelah lantas ada. Ané sledét di pisaga. Do kapan ya keteco lantas ngabok kena. Do makada. Cenidra kena mani lantasan kéné. Lagu té betua somah. Wah. Asalné bin mani mati, asalné sing kena berusaha. Sobat sing kena tuh makada. Nyak bin mabaju ka pura. Masawa di pisaga. Baju apa nggon bin mani bin masong. Tambah tuh. Sing sempat. Ah, né mirip munyin kedis asa tuh. Bakat ngancu umah tawang maroné. Sing nyanyang isi nanti lah. Nah, duka kena satua. Ya, kok. Pelih dan suba lantasan jadi. Kok, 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 kok. Kok suwun beli nyelek-nyelek ya. Kok, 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 boleh tuni. Kok suwun beli ngotang tiang lén tuni. Kemang pemaan kopi pahit. Kadén kopi lah ada pahit. Mara siap jadi kuping pahit. Ada usang pidan pelih pelih murah. Né kéné-kéné kata murah. Mirip pidan anu cenik, soalné sing tawang bakat kecil-kecil. Kéné pedandéné. Eh, Li! Mising betak. Kéngkén kenah Li né marah tuh. Aduh. Cak Li. Kondén nyakan. Kondén ngurus beli. Yén dadi tiang milih dia. Mengidang alih luung abis. Eh. Eh, besok asana mau sibak. Jalan masih mampu. Nah, nah. Nah, nah, do, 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 do. Kéngkén sing pedih, né kéngkén sing pedih. Ulian mabayas, yén tiang dong ranang beli cerita, kéto. Panas, panas, panas. Ini suka mabayas, pangdegé, pangdemen ati kurang, ah. Yé! Cak urun, né, dia. Hei! Ini kok dia mau beli segitu, jadi beli nih ngambil. Kéngkén sujati né maksud né. Coba cek tiang mabayas kéné. Pelih kedap. Coba cek tiang mesih kéné. Pelih mesih. Bang beli nawang nak. Ayo, kan? Takon ibu-ibu dini. Mana ada di ketok? Ni boleh, ibu boleh. Leno di hijau, ya. Macam-macam, kan. Sing beli. Ketahuan malah kurang ketahuan, gini. Ambil nah, raga, eh. Sing beli. Sing pantas, masih beli cenidra, gitu, nah. Kan somah, eh. Udah umur lah, mémé aja. Umur pian, eh? Umur pian, eh? 17, nih. Jadi tiang lantasan umur makin tiang, pun 16 nanggung. Mirip lekang ping satus kala putus sing mangkang alih somah kéné monel. Aduh, Mas. Menjani mémén mapayas lantasan kéto sing pantes meli cenidra kén somah. Nganti matakon. Né lima apa? Pang beli nawang adina. Tiang mapayas kecek kéné sing kéto. Nak buat beli. Bisa, tiang laporan wong nih. Sing mamilih nih. Kita mati. Kita pemain drama, apa jelas, mati nih, kan masih so. Nah, sisa pilih ya, beli. Nak wangkang meneh. Artiné méméné mapayas to. Untuk beli. Saja beli. Tiang mapayas cekeng buka kéné, nak kuat beli masih. Pang sing beli nyeletek di sisi, apa gue nyeletek kurang pisaka, beli. Sakit. Oh, cai ngeling nang kéné. Kau nang ngeling gitu, nah. Tuh iya, tuh mau beli. Gila ada. Méméné. Nggih. Apa yang mau yang beli nekok ke sing gitu? Ulian beli inget. Apa orangnya inget? Apa orangnya inget? Ulian sa sing bareng. Kéweh, Bang, ajak ngomong. Apa orangnya inget? Ulian sa. Akhirnya sing bareng ya inget beli dateng. Nyén ajak beli biin magerengan ini di padukuhan. Nyén ajak beli magerengan ini. Mémé niki nangkel. Tiangé. Oh, angkel beli ulian sayang beli. masomah. Gedé masih bayu gigis. Jani sing kéné naé. Jani. Men ba dengai adané kéné. Beli ba seduk sang pengabas, mah pengabas nyan. Abian. Kéné ba, disubané seduk mara inget kén kurenan, mara alus. Yén pelih somah. Eh, beli, inget yén ngelah dua pasal kan, beli. Apa? Pasal 1, istri selalu benar. Pasal 2 tuh, beli. Apa? Jika istri salah, kembali ke pasal 1. Nggak ngerti, sing beli pasal. Nah, pokoknya beli jadi pelih, ya. Nah, Ratu Ida Betara, angkat tiang pelih somah, wanén tiang, dan kéngkén, sok semok, yang penting kan masih sayang. Sayang, ya. Oh, artiné kéné. Kéngkén. Yén beli jani lantas ngajak méméné dini sing kéto. Aduh, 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 aduh. Pasti sebentar kena naik. Konek. Jani kéné naik. Kéngkén. Oh, tengai, tinggal mata naik. Apa tengai? Peteng ada anu nih. Benar, oh, ceritané, oh, ceritané. Oh. Eh, Bli, sebab Bli cara kéné, tiang dija Bli ngalih kurenan cara kéné, sing ngan, sing ngan, betutup pabrik doang, Bli. Sing dia nyepeng. Ané sepeng Bli, né, né, né. Dona. Pun né, pun né, dhuwur luh, né, né, apa kate. Bli. Pada ngentut ngomong. Bli, ling semang tiang mapayas, Bli, ujan-ujan doang, Bli. Nah, jani kéné, nah, mapan tengai, né, Bli, bos seduk, san. Bli seduk, kéto. Ubi itu melang-melang. Bli. Ha. Ubi né alih, Bli, bi to sing kéto. Oh. Tadi perlu nak suguhin tiang pianaké ngukur. Wéh, aduh. Iya. Amen kéto ya, jani beli ngopi kodén. Iya, saja men kéto tiang nyén kopi. Mapan iluh nak ngajak dadua. Luh pandan wangi ngajak luh sekar, nak orin tiang luas ya, Bli. Nah, nah, begitu. Ngalih bunga, ngalih buah, ngalih pandan, ngalih kusung, ngalih ron, bener. Nah, jani men kéto ya, jani pasti kasih aku nutup anak. Nah, beli kok ngopi sama lu. Beli ngopi malu, nah. Buat beli ngopi, beli menék kamu. Yo menék. Beli menék. Aduh, kenapa? Dia aja menék, eh. Mungkin tadi. Beli menék tiang, eh. Ah, coba nyaong tadi. Sing! Beli menék itu tiang di menék. Apa tuh? Mana? Jani nak dapat. Lana beli, pang sing yang tengai, lana. Lana beli. Lana. Lo ngajak orang sih, tuang. Nah, tapi nah, Ben. Oh. Kén, Mbok. Pemuda paling kéto prihatin. Ada apa, lo? Péh, Mbok nénéné sing tawang tiang, ya nénéné. Polih nak ngombe ké bajang tiangé. Mbok, uling samping ngelah jit. Nah, nyonyo kan, oh. Oh, jani, kipek. Kira ada apa? Nah, kipek kelod. Kipek kaul. Kipek kangin. Kipek kaja. Eh, kipek kelod. Kipek kaja. Sangkaning pasuécan Ida Hyang Parama Kawi. Nika yén mawinan iraga sing dadi usaha setata ngrastiti bakti majeng ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Mangdané iraga setata rahayu rahajeng dini paduka. Kéto yén pangaptin Mbok. Menu kénten. Patuh masih Mbok kéto kena tiangé. Liang, bagia, sing podang ban tiang orang. Kéné té idup di padukuhan. Dadi astu di tengah alas. Nak 3A, Mbok. Apa to, Luh? 3A. Apa? Alih ada. Ngalih dedaaran, sing kuang. Ngalih beburon, liu ditu ada beburon di tengah alas. Engkéné sudah raga cara nak sugih, sing kuangan apa dini, Mbok? Bener saja munyi, Luh. Nah, jani mana? Né jani suba Luh inget apa swadarman raga né jani. Suba Luh inget apa pabesen mémé jak bapa pisan. Kéngkén? Pabesen mémé, pabesen bapa, apa? Ibi oréné buang tiang inget. Oréné ngalih buah, ngalih bunga, tengah mémé, di mémé, di samping kuping tiang ngerepet atau anak. Oréné ngalih buah, ngalih bunga, ngajak mémé mapan rain dengan beréwon. Bén mani suba purnama, bén puan misi kajeng piwong metumpuk rain kok. Metumpuk rain. Saja. Mani jani. Mai ada jalan ngalih bunga, ngalih buah. Ya saja. Sekondén to, apa kan mabot mau ngalih bunga? Ya, aja sing ngaba prabot tadi nah. Nah, tadi mau ini ngoyong malu. Ini mak prabot itu. Hah? Né wadah né mbok ngaba. Mbok ngaba wadah. Mbok ngaba wadah né, yang ngaba juan né. Oh, tolih ngaba. Ibi nak tegeh juané artiné. Éné tuh juané. Langsung semuanya pembina nah. Bang juané. Éné apa bang? Tawang lu kéné. Lah tawang, oh, pergi noé éné, éné tuh. Nah, jadi pasti ninggalang tunai. Salah ada kali bunga. Tuh, tuh, toleh, toleh, tuh, Mak. Oh, bunga jempol ning rempayah nih, tuh, Mak. Saja. Ada warna baru. Ada warna kuning. Saja, Mak. Méh, tegeh kéné bunga jempol. Ajak nyén? Né, jak mawinan. Jani orahang beli jodoh. Nah. Wih, nyén né beli? Inget nak né adin tiang beli. Eh, yén caran beli ya. Yén ba jodoh nak sing ngrambang adi, sing ngrambang beli. Cak ado-ado kan orang sing patut gitu, beli sebenarnya itu. Ni Luh, aget beli ada dini. Yén sing beli ada nyangkuang kuburan Ni Luh, bisa ka jurang Ni Luh. Bener saja, Beli. Yén sing ada beli, masih dulu yang beremeh. Mani-mani adéng-adéng nak buin. Né kéné kanti beli sajan, ia kanti bisa belah. Né kéngkén né, pakai poléng né. Oh, poléng, poléng. Eh, beli Madé né demen saja ngajak bulldozer kéné mai. Wah, bulldozer dong, eh. Ya bulldozer memang lu jak ngasih. Dia ngasih ni. Loh, Ni Luh nak ngalih apa né jak dadua né? Jak dini tinggal beli kotak-kotak tu. Dia mani yén ngoték bunga, sing ngoték bunga tu itu. Oh, nak ngalih bunga, ada jak mémé dini. Yén ngoték alus, nak ngoték tu kapuak tu kita amu, oi. Benyah ya punya. Yén sing kéto carané ngoték, éngkén sing nyak ulung bunga beli. Bedik man to né, jadi tuni tolih nak, oh, bedik man tiang bunga. Eh, beli ngoték lo. Eh, beli ngoték bunga ajak dulu kita masuk. Kéngkén. Iya. Ah. Ajak. Eh, sorry ya. Sorry, misi sorry-sorry gitu, Dék, Luh, gitu, Luh. Tang énggal bener maan bunga jani, jani medun rai. Ni Luh ajak beli bengar lawan bengir, kalih sarwa wowohan. Beli ajak Ni Luh, pandangan di madan kalih sarwa wowohan. Baik, baik. Aduh, jangan ajak tuh. Ah, ajak beli aman. Lalu répot misi ngoték, beli aja menék. Eh, menék punya. Oh, tuh, tuh, tuh. Tuh, ci menék. Pedalam punyané. Empaknya deh. Né sing punyané lidi cara dini. Mau nanya mau jalan bareng-bareng, beli bareng-bareng. Ayo, ayo. Ayo, lo, ayo. Ayo. Mana main? Ini mana? Eh, jom. Apa nih? Tuni mara bedik lo mandi. Né jani, beli ja bareng-bareng aliang dukuh. Pemuné té liun kuman jepun. Yén tinggal itu tuh, kalau kamu itu ada punya. Apa ini? Oke. Bingung kan? Ada bingung, udah jak telu, ada bingung. Kita kalau masuk kali bunga. Ada bunga, alih beli. Buah, alih. Oke. Bingung, udah apa? Buah? Kemudian buah, alih, yang alih bunga. Itu? Bener. Nah, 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 nah. Oné manyatu bungkus, oh, ya teko. Tinggalin itu. Wah, nah, banyak, eh. Aduh, di jalan mana, mana, eh, wah, wah, wah. Wah, wah, beli, eh. Ini orang yang ada bunga, yang ada bunga, semua yang ada bunga, ada bunga. Aduh, apa ya pidan idamé mémén kamu? Bisa mercon, bisa idamé ini. Nah, mau jak tuni beli ngoréng, ya beli bengar, beli bengir, ngoréng ngajak tiang ngalih bunga. Boyongan. Ini bunga itu, jak ini barang-barang dulu, dong, dong. Bisa nanti saja. Tadi ngelah nyamuk gitu, mirip kuala bayuh mirip gitu. Kéngkén idam pidan. Tapi ya sajan gitu. Karo kan yang tua suba sakit teko. Ini bisa banyak kepisah, bisa teko main apa. Dengan ini, sarang jepun itu, bunganya itu, kuala besar kan bunga-bunga. Bungané kembang empat, aduh. Oh, oh, di busuk kelop, kelop angin itu. Terus, kemang ditu sing ngaré. Kuala Luh. Sing nak nyén beli ngakuang ka jani. Yakin raga matugelan. Kéwala di pelengan jani, dija kadén nyén teka. Beli sujatiné, beli sayang kapineh dami. Boleh beli ngraos buka kéto. Nang ada-ada. Kabéh rasa uling cenik raga. Nasi apiring raga bareng-bareng. Pemuda jani beli orang sana. Tapi ninggal tiang. Yén tiang sayang sareng beli, tresna sareng beli. Saking lalem tresna tiang tuah nyaman. Sayang itu tuah di nyama kapining pungkuran ini. Yén beli ngelah rasa lebihan kadén tu, kéngkén itu sing kanerima. Dong kéné tampi lo kapining pungkuran beli. Nah, yén mulané kenehang iluh, mula sing nyak ngwales pitresnan beliné. Beli lakar luas joh. Wala tekedang. Kelawan mémé, kelawan bapa, tatkala bélan beli lakar inget kapining pungkuran, beli lakar wali mai. Ingetang pemesan beliné. Muntung yang beli nyatur, ingetang pemesan beliné. Beli lakar jalan ya. Pemuda, iluh ngandeg pajalan. Sujatiné tiang. Kéngkén? Sujatiné. Tiang listrik ada lu. Yén tiang listrik setrumné tinggi ditu. Lah jani kéné, beli suba nawang. Kéngkén isin keneh iluh. Iluh pastika suba demen kapining kuda. Kéwala lu. Sing kéto. Segara, nak ngudiang-ngudiang mara ka jani. Nang orang kén bapa. Yén manut ko, yén bapa salah tampi ko. Tiang nak mapitulung kapining ajin tiang ko. Hah? Mapitulung? Bener. Wah. Aéng ban bapa nyawénin pianaké. Mirib né kanjek cainé kang wales kapitresnan nanang ci jani. Nang orang kén bapa becepok. Nak ngudiang-ngudiang mara jak dadi. Oh, itu ni iluh nak yang ngalih bunga tiang né nulungin motet. Hah, motet bunga. Motet bunga gitu. Tulung bunga, eh. Tulung bunga. Ngudiang bunga tulung isi magelut jak punyan bunga, eh. Pang sing ulung punyan bunga. Oh, nang segan orangnya bapa. Nah, kéngkén. Orang. Jangan nyén bapa salah tampi napa. Uling dija kadén tekané. Di pelengan jani. Sayang tiang adi madan manyama kapining adi napa. Rasa nyak tangkah itu. Yén modél pun bapa meteh-meteh cai ngajak dadua. Demi apa? mawales pianak. Sing sekala nyama ajak cai mademenan. Gamya gamana adané to. Asu punung nyeron sing dadi, apa buin makedengan, dadi sing jebak gegaén to. Yén ada pét nyama braya nolih. Tawang kén braya kantin bapa dini. Nyi kuda lek atin rekapan kéné. Mirib dong kéné pangwalas cai dadi pianak ngajak nanang angkiang. Pan sepalan sana. Uling cenik né nanang ci ngupuh pira. Aéng ben meting-meting ulian liwa bulih. Duh, cai ajak dadua. Sing madan pangwales rahayu bang kita berdua né. Jani kéné nah. Bang sing sananang ci nolih, bang sing jeg gumanti tua, pakebukuan bapa, malabuh gentuh dini, cutet cengkel peragatan bapa dah. Sing kuat-kuat, liu. Kemudian pada panak kita pada kau. Kadéna dijang né panak. Né sakit, né sakit, masih naik. Amah, kemah, ibu. Kéngkén kena beli. Jawab, rasa bin mandi, bin tuan ke peragat, ngedebras masih bayu di tua. Kéngkén. Ngudiang beli, mayang-mayang pianak. Saja. Takon pianak né. Takonang bang sing né tua pelih. Takonang. Nah, jani nah, takonang. Aduh, kéné bagus, aduh, banget. Nah, penting lho itu, penting. Sing éngkén, Madé. Apa Madé ini menantu? Sing éngkén. Iluh sing éngkén lho. Nah, jak urus namanya sing kéngkén, sing kéngkén. Iya. Nah. Wes keras nih, memang ini stroke ini. Kéngkén mana stroke? Pas kelakuan kéné. Nih, nih, nih. Nah. Dek. Loh. Nak kéné sudah kéné. Anu yang tak apa. Apa né anu? Anu. Anu né kudiang. Anu apa yang dari bapak? Adi Madé bisa umpang ngajak bapan Madé nak kéngkén unu né, né. Orén, mémé orén. Mémé aja mau bapan Madé né. Usah takut dan goyangan. Iluh anak, iluh anak. Nah. Kéngkén, kéngkén, orén, orén, mémé orén. Jangan ngajak bapan Madé. Ini tiang nak nulung Yadi. Nulung, nulung. Nyerénén ya ulung sing dakep tiang ya Yadi to. Bapa teko. Deh ya bapa. Deh ya. Wong tiang. Cekok né Madé. Ulian Madé nulung né iluh kan. Eh, Bli! Eh, nyajang, nyajang saja, Bli, nyajang, nyajang saja. Mani bantu ya, Kang? Eh! Anak-anak yang nulung nyaman, nih. Hah? Yang nulung nyaman, nih. Kemudian makan nulung mesti. Eh, Bli, malam ada suka orang. Bilang nak yang lagi nulung ini. Oh, sih. Oh. Tuh bener tuh, rumian kéto nah. Sekarang nakonang, nyai nakonang. Sekarang. Nah, nah, nah. Eh, nah, dia apa speaker mémé nak sedang gedé, deh. Eh, sekarang ngorén mémé, deh. Tadi kan itu pedih papan, Madé. Akan sing seru. Kumat jantung, kecek-kecek ini janda, mémé, Madé. Né kéngkén saling sikut kéné. Kéngkén. Ini mémé salah tampil apa? Nak kéngkén, nak kéngkén, orén né mémé. Idup, Mémé. Kéné, Mé. Kéngkén, Mé. Sing pragat-pragat satu orang. Tiang, tiang, nah, tiang demen ka pinih ati. Madé demen ngajak ila kéto. Demen, nak madé manyama, sing demen, ya demen. Wih, nak manyama ada di bener, ayo demen ya, Dé, Mé. Eh. Orang kéné, Mé. Kéngkén demen né, kéngkén. Demen ulian manyama, orang. Nah, ada mesti lihat, nah. Nah. Orang, kéné, Mé. Demen ulian manyama, sekitar bener deh. Nyama, kéwala. Kéwala kéngkén. Dot lebin kén manyama. Dot lebin kén manyama. Aduh. Kéngkén, kéngkén. Sekan nang oleh mémé nah. Kéné, kéné mémé sing ngerti. Tiang, dot barang-barang ya Yati. Pas aku mendamping Yati, kan mampunan Yati. Kéngkén. Eh, lo, eh, lo. Eh, lo. Sekan buka munyin mati, mara. Oyang, oyang. Cek, sing jadi oyang. Nah, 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 nah. Loh. Loh, kesiap, kesiap, mémé lo. Oh, ngejar batis mémé ya. Kalau sing pesuncah, sing mémé. Nak kéngkén pedate né lo. Pelin lo, nagih makurenan ngajak ila. Sekan kéto lo. Sekan kéto. Eh, lo. Kéto masih ada. Uling cening, cening, cening. Cincin, cening, cening, buka kéto. Awak menyama ya, nih. Sing dadi, nama cinta-cinta. Dadi. Apa ada nih, Bing? Mé, Mé, yén pedes sudah di kéto, Mé. Pedih itu harus kéné, Mé. Kan sing bocor pidan dadi putra ini Patih Agung. Eh, Bli! Nah, dengék matang nih jadi. Bli, Bli, nah, cang pedih nih, cang pedih. Cang mau balon pedih, cang mau balon. Mau ya, Bang, ya? Nah, cang pedih balon. Eh, itu masih lo. Danyan beleh yang ini pedih buka kéné. Sing nyentaen mémé ngajen ilo kita masih madé. Solah buka kéné. Saja tiang mémé. Uling dija kadén nyén tekané keneh tiang ngelah rasa sayang. Lebihan kadén sayang nyén nyén mémé. Kadé sayang. Sing pikir madé mémé, madé nyengsok buka kéné. Sama tiang mémé. Mémé. Peluk kadi rasa mémé né. Peluk mémé. Sing bisa ngajen pianak. Lo kadén beno kan pedih nah. Yén cang dadi cara api ketiban ikang minyak meluap kena siku. Do kenyem-kenyem, cai. Yén ngoné nanang bobak. Mirip cara nanang cara bobak. Boleh, mirip. Lah, kanti babak kena bang pisanggo, jani pianak ibu kok anak wangi kéné. Apa lagi, Bang? Oyong. Udiang tiang boko. Hah? Saja pedalan tiang. Sakit atin mémé lo. Mémé. Sing ngidang mémé ngorang lo. Yén kéné ké solah lo, eh. Padahal suba mémé mati lo. Mé, jangan tiang mati, Mé. Dia bapa duda, Mé. Halo. Diam, diam lah. Banyak satu. Bang sing yén nanang ci ngadep majalan. Yén ngoné mau mamurti, duh kita nerawan yén laki anak. Dadi ijo-ijo, kal dadi anggon bapa, nyelediang minum kadi. Ketuaan bapa, dong kéné majalan. Jadi kéné lah. Urus si baju dalam, Bo. Main, dong kedang, main. Balik. Main. Balik. Balik, balik. Luh. Né nak tuah pelih beliné nyén, Luh. Dija kadén nyén tekan sayang beliné. Lebihan kadén manyama kapin kukudan. Kéto kadi rasa pedih bapa kelawan beliné. Jani kéné. Tiapin kuda kéngkén masih raga anggon pianak. Lan bareng-bareng tatakin wénten bapa kelawan beliné.